Dongka mokam karbi jutanga song atum kithir thep hawa ronga je kibi ponjadim kelangdam. KFA song tum saikati ki apu thakche thanche momame kapadopong. Midday meal asai ke klema bang pia tum volong ko ma jalong ka chi song ja me kedeng pon. Wathap lang solong ingnam rai kamasai khatum thengpi kang hwa gari kenepong. Preni phai krep ho arni dongka mokam karbi jutanga song hawarame atum kithir thep hawa ronga je kibi ponjadim langchari pong. Kedam tanga por an ke kithir thep adim kaveder ajo kaningkan wang talar boinang koklo. Bonda kewang ja ningkan pen ke dongka mokam karbi jutanga song hawarame atumta elong adim si thir thep pen hawar karbi resonim so ronga je katalon ponja phanchi sik pontang. Dongka mokam mulok bonga hawar along si chiri plikep sosial long le thik ponlo. Haladak se kithir thep ronga je chatai paman ponpo. Labang so adim ke klem kedam ponji Phanta non amat karibiang long otonomas council CEM Dr. Tuliram rong hanga hin pen lak plikep sosia tangka sik pon tang lo pusi karbi jutanga song dongka mukam hawarame ame phu mongol sing bya hin pen lam thei chepak lang pong labang so rong aje kithir thip kapa doji adim kahumrida mo dongka mukam municipal board ward commissioner Jitu Tarang bithongreng thama constituency avedi si chairman Ramson rong pipen chinglo otumta chetong dun dongka mukam pen janta be report Malong news. Dasi metret ka citong ke lahin lo tongke bangdeng hawa karbi suning surong aje itu cun pen pini ningarong ningaje pen ladak curanisan cuprui lapen ladak nilitum dongkam mukam karbi jutang song hawa ramai ha keceng pen sitame nilitum pan ladak longle ke rai dundo lasi labang so longle mate adi maklong nilitum ka cepat cininya pansi pini ladak nilitum lapana mulu ka citong Tangke nonang kili dia sengkan pen labang so dim tong hawar kar bi sonim sorong aje ke talon pon ik poman nilitum kamun cidam ke lapula sitame ilitum kedamtang tongke bangdeng hawar kar bi sonim sorong aje ilitum ACM sar alang li nilitum pan lamcak nang pido bitung homosti apartment development fund atangka ladang nilitum pan lak pikeban la cepatnya hong klam naik kimji kolam tu jong si labang so hong klam jong si nang kimpi dek pelotang te nil tum morning asingkan pan ladak si nil tum sikdang pon di pan si sik lah benon labang so long le alam putak ini labang so long le de apa menda tuan si panong ma mate kuman long le labang so lake labang so long le ke aprang pen sitame ladak anu kapre ke pan le ke panong puge kali ladak ke sias aprang ilit tum kaduk awe karbiak he tum ladak aprang bangke agriculture tum sidak dulu sitamelang litum obupen dak ilitum kisia satum nang cirai lo halabang sohut ka cirai bangke kisia satum anisi ladak tara lang soason thak along klam paman unji mine pupan si ladak rai lo sitame api labang solong lialong muniratum kirai ki koma bang kawede rajok ladak jongjung ka cirai lason sitame kamat hadulo sitame la sopi kamat haduko api nilitum mate kaduga wela kisias klem paprang atum ladak cingwai cingsai pen ladak la pulang prong ke chok che ladak rai kom nangi pupen dak bang sok abang pu atum ladak ke rai kom komiti semar pen robar nang tikilo la pen ladak kisias farming society puamen pensi ladak robar katiki pansing pon lo asi piningan alang litum arobar tame sorpon bom long lo asi sitame ladake kapre ka phanne ke raipi mate ka panong palong lege kali ciri kan doi labang so ladak elot me na teng pulote ciri plikep si plengkai ando ladak kebang dia ni kasik sak di mama te kasik sak de labang so lam putak lake nitum kasik sak puge thangna tawe athimalang litum stame ke damtang ningkan an mate aprang manege secretary lason ke man tang bang pu bang pisi haladak aku miti long dulu lasi kasik sak ji pu bang thang na tare nali tum ke wangji langar ni labang so long le putha kcs pen koson kupilo mat hapon ke nilitum kisias ke abang putin da kisias dotima sitame nilitum dongka mukam hawaramai pen kamat ha bangke lahen lo ladak bangke cultural complex isi nilitum kamat ha in kahimando mang kahimando lapen labang solong klamalong
KCS matela cultural pu funded le nilitum kimang dam kali ilitum dongkamukam ahawara ke lake homosti ke thomdu bitung rongkhang lapen hamren laso homosti ke thomalong ladak misen mai hong klam adimawe lasi ladak yang si KCS atum yang si lahai construction akam nang claim lo pulutang te ladak KCS aphan sitame siaphan isap longpu pu nilitum ladak son kamat hapondo misen helipad isi dak dunang po artist kem dak dunang po son hak taksi pendel stage la son dunang po pusinil tum ladak kamat ha lagi kim kirang pan sik sedang awilang bu kim kirangi pan ke ilitum masiem sar bangke sik ding la non bangke lak tike batang ka bangke nang sik pitang si bitan lo la si non bang la so bar puthak niltum pini chingwai ching saipo ko pisiki wisike meima ciri kebak nonako pangthai nang bad baki ke morobar sorpon bom nang putong cingwa ini mate adang penta itu kim rang der nang putong cingwa ini la bange pini ke cingwa cing sai lang si alam klangko nalitum la lak likepen ku pipia ajaimek ba asai lo gedeng ponji pun kamata nilitum ke cengsi la lak like balong nilitum kimang ke laheno ke cengsi ke la stage lo stage misen kimpo la pen la terang atum aboha la sinil tum ke cengsi matalo nalitum ke bangji aningkan jonel kar bijut festival la daken ceng unji pu la so ke mangdom jong si pini cingwai cing sayang bong pen yang si cikroi pulotang te ki unji pan sinil tum sigdang pon la Preni Bhai Krip Horni Sarupathar constituency alo Rongdo LP School along Karbi Farmer Association tumpen mei kapadop. Labang suami along Jasemet Pet Pen Sai Kati Kijia Puthak Sikajatan Kachimum Padopon. Jai Meg along KF Inghan Langso Regional Committee Mei Pumohen Signal Ahin Pensi Mei Charipon se Mei Pang Chengpon. Labang so Jai Meg along KF Tiripia Kongchun Bang Soron Sing Rongpi Saihem Chun Bang Sonjit Ingti Sericulture Assistant Manager Potul Kachari Japra Langso Sericulture Demonstrator Sabnam Ingti Pie Pen Chenglok Tumta Chetongdu. Mei along Rongarat Aphan Kupen Chenglok Chutikia Hormuta Ronpon Hanjang Langso Ben Egyptian Rongpi Report Malong News. Administration lapen Sericulture Department Superintendent of Sericulture Dipohin pen litum cerap rapet pen ini dak japra langso Rongdo English LP School langso litum cerok to kamai ingki ke pangreng puthak litum dak arata tumpan litum pikang kasi non kaikir lahut ingki ko son ke pangreng nang jima po seke lapen litum business purpose upon son ke claim nang jima po ini department hin men tada rata tompan ki ke pangreng vek vek ji pon ke hang tompan nilitum tham pachini kang lo se da rata tomta nem ke bang ji por hut ke inki ke pangreng pen hem hum je pangreng po po lam chak chi pinun si nilitum so jai mek ko jot pon tang den nilitum la bangso awareness along la puson ki bidam puson doloma nilitum la son awareness ke nilitum all Karbiang long nilitum bidam nilitum west Karbiang long non headlang ke dam tang ceklo dong kalong sa nilitum bidam lo la son nilitum kaprek adim long anta nilitum awareness bila ingki ke pangreng pudet kali nilitum karbisal chutikia song pen cerap lo a department do an veterinary department pen la pen fishery department pen la pen non pini son la sericulture department pen min stream lo agriculture department pen an jata men nilitum ko son si katiki nang ji kang hoi nang ji ke pangreng nang ji la hai aseke la pen nilitum la cerok to amai arong atok ano nilitum ke pangreng ke palik adjip han nilitum chisik on bom lo la pen klem pon bom lo chalo se non ke bang jiarni sitame nilitum la sona sai klem pon bom la ke karbi etom phan la non kaikir la hut ilitum ko son si la hai business a purpose pon ke claim nang jima po la hai ka katiki kang hoi pen ilitum hem hum che pangreng ke claim je phan an ke ilitum rong atok anus tamen ilitum pachini pon bom je Preni Bhai Krip Trokani Volongko Majalong Mid Day Meal Asai ke claim bang piatum kachisong ke padopon Jasemet Charlie Hemalong Osomaraphan an kitun pi alu somaratum Sorkar pen ki pia bainong ki jumpi kapotsi kachisong jame kedengpon Nonamat Charlie Hemalong an kitun asai ke claim atum chekloi jonalong Faruk Krip ho an si sorkar atum pipon bom la si nona porke hormu hortar anam ningke ke batpek apor la
Pharok Rep Hopen ke Chekloi Jon Reng Iun Epusi Kitun Asai ke Klema Bang Pia Tum Lam Pej Paklang Pon Lasi Kijum Night Suri Sir Kebra Pharot Chok Atangka Chekloi Jon Along Bainong Nang Pinang Jipusi All Karbi Anglong Mid Day Meal Kam Cook Association Amepi Rupali PP Akin Pen Lam Pej Paklang Pon Bolong Komaji Pen Rocket Strong Report Malong News Laso kam ki claim pen non pinian 2022 anta nilitum claim pon bom lasi laso ateng sinang litum ta kadoka weta nang ci ordu nai nang ci todo nai la pen ilitum ki mangke ilitum pne ka sakuri ba itum rabjin pen ilitum ki chok nai mate ilitum la son non ason ilitum pan jong dat chot nang pichot ki ilitum chokche la pen ilitum mangke non ke itum ke ki mangke ko ano suri sirkep ra bharot chok sita la song mong tali tu pan Pharok Rep hover la ili tu pan angkipi la sinili tu Pharok Rep hoke koson se dorun po iso pen la pen iso mar pan loka pacarli pen ili tu jo padap kitun kidang ko ano ne ka cepadu ame alang ada prang baji sirke pen ki klem na ili tu baji hinia pan itu adi uti klem tu na la pen ili tu apora ve hem ki dom han itum kitun kidang ko ano ne itum me krim lang pen ki klem la si sorkar itum Karbi Anglong askede akithe akiting CM MLA MP la tum anta nilitum pan nilitum kisung nang theklong pen nilitum pan nang jingso pen council pen nang kirap duni pan sinang nilitum pan nang churi ponro la pen ke nilitum non nilitum pan Pharok Rep hovet ke nilitum ta hem irit solayon la se nilitum kene September ciklo 12 tarik tadi tum hikha mantri longdam la se hikha mantri nilitum pan nang pudun ke nang MLA pan nilitum nang pipitha puse meliari deng da arlo pidam lo sita alang nilitum pa alo palele ne la solam ta nilitum alang ni anglo kang karju pe nilitum pa nang than ke alo pale arlo pusita nitum pan pinian nat armida ilitum Hemonto Biswa Sorma nilitum ran kitun kidang alam ke non anta nije pon pela la sinilitum sorkar pan ke chuniri ke non son pulo te nilitum ke chokje nilitum ke la sone na pipe bom plete ne prapjin pen nilitum ke kachisong pan nilitum bangke pa prapu pusi ke mathalo la sinalitum pan ke chuniri ke chokko mani kema itum kema suri sirke bra Pharot Nak langsung mipi SSC angkang arlu mane government high school along kitun kedang ni marli tum ingjen marli tum aparman ini dah ke kacing waipon bukulia patu along klam along lesi dah ke abang ke pini bang ke la kitun kedang ni marli tum akisung alam mate adiman alam aputhaksi kaning jepon po athema da non tipi poma government jitu central government la pen state government la tong chirap pet pen la kitun dang ni marli tum phan ke Pharok Rep hovet la siki pipon la se non adina kai hudo bangke Pharok Rep hovet atangka ke chikloi jon ke jada family ta rengune la se non neli tum government pensing wai bom mate education minister la pen kadoka be pen seta chuke dam tang seta tarik re hinia ni nili tum kachitong kondo la se non nili tum men ka demand bangke mate ni marli tum phan mane kachirap dun kachito dun mate alang litum ka demand bangke non prabjin pen sika suri Pharok Rep hopen sika suri sirkebra Pharot Rok atangka pipon nang jipusi alang litum min isu bangke min ka demand bangke ni marli tum lalo number 1 number 2 bangke alang litum akam non ban amat ke permanent kalilang lasin prabjin pen government ahin pen permanent for grade si tame permanent pipon nang popusi alang li tumphan mate government atumphan nilitum kadimandam mate kacing kitang do lasi laso kam chun chetik thu ke nilitum bangke jara program seta mate dengpon nang kokpo lapen Karbi Anglong autonomous council mate Karbi Anglong autonomous council ake hoy tumsi tame dak only la Karbi Anglong district angkang arlo kedu la government high school long tundang injir marli ni marli mate nilitum injir mate nilitum ani marli dat kali la ke CM MP MLA ake hai tum si tame alang litum mata angjir lo ani marli lo adona rab lo akhai lo lasi nangli tum phanta mate CM ake hai phan si tame nilitum ingri pu bangke la pu helo je nangli tum si tame la bangke ahok lo central ice cream pinak central ice cream
Pina ko phisi tame naglitum autonomous council hit pensi tame laso ni marli tum phan naglitum sikasuri sira pipon pulutang te thang nat kalukson awe ako pipon naglitum ke pipon phan kaching wai pon si kenang sot athema non naglitum la Karbi Anglong autonomous council pensi ta suri si tangkale bat pon pulutang te alang litum asap si tame kereng I achi thewang me mu chiji pusi nili naglitum phan kachoning ridam mate CM ke hai Dr. Tuliram Ronghak MLA Bangphli mate lapen MP ke hai Horen Singh be ke hai si phan si tame nilitum association ahin pen nilitum nang litum phan choningri lapen nang litum matha ponwek po mate pachun ponwek po pusi nilitum association ahin pen ke ningki the pon de Preni phai kre phojo wathat lang so ing namalong thengpi kang huke ponagari ing nam rai komasai khetum pen kenep long labangso kenep ponlong bolero piga bagari along kang hua segona thengpi ke thata pling chong bose rai komasai khetum pe than pachini po labangso kenep long agari ke pang thega phaila ke AS01 NC2928 handlo labangso agari ing nam rai komasai khetum forest guard Chitro Bahadur Never lapen Arya Sangho Dilip Teron Bisnu Timung Sanjay Inghi Bikram Rong Parlapen Dorsing Tongbiat tumpen si nepondo Lasa ho drai koma sakhi tuma phan ke theklong paprang rong ajok thengpi kang ho tum ke adima long pen kat lapusi rai koma sakhi tumpen than pon lapen ke neblong agari kate bara bang phuke Kosua Sor Hanifa pusi pang thekpon wathat lang sopen Khorsing Teron report Malong News আমি পেট্রোলিং ডিউটি গৈ থকা অৱস্থাত আমি থাৰবেবি ফালে গৈছিলোঁ তাৰপিছত তাত গম পাওঁ যে গাড়ী এখন মানে মাল কঢ়িয়াই লৈ আহিছে খাৰপিন্দাৰ পৰা তাৰপিছত 2:30 আজি ৰাতিপুৱা 2:30 সময়ত ধৰিলোঁ ধৰা অৱস্থাত ড্ৰাইভাৰকেইটা পলাই গুচি যায় তাৰপিছত আমি গাড়ীটো লৈ আহি আমাৰ বিট অফিচ বৈঠলাংছত সেফ কাষ্টডিত থৈছোঁ যে আপোনাৰ ইনফৰমেশ্যন আছিলে নে এনে ৰাউণ্ড চেকআপত গৈছিল এনে আমি হেৰি পেট্ৰলিং ডিউটি মাৰিয়ে থাকোঁ সদায় এইটো অৱস্থাতে দেখা পালোঁ যেতিয়া লৈ আহিলে ধৰি মালটো ক'ত পৰা আনিছে বোলে মালটো সিহঁত ড্ৰাইভাৰ মানে অলপ এইবিলাক খবৰা খবৰি কৰোঁতে গম পাইছে খাৰপিন্দাৰ পৰা আনিছে বুলি শুনা পাইছিলোঁ কাৰ ঘৰৰ পৰা আনিছে বুলি কেনে ঘৰটো তেৰণ ঘৰ বুলি কৈছে কোনটো তেৰণ ঘৰ গাড়ীটো ক'ৰ গাড়ী হয় এইটো গাড়ীটো এই কচুৱা চিঙিমাৰি ফালৰ গাড়ী নেকি Duar Bagori along APHL se tum rat ke deng amai kapadopon Duar Bagori constituency Dolomara habar along ta APHL se tum jakong kachi pherang em Richard tok behem hongtho along amat APHL se tum rat ke deng amai kapadopon Preni phai pre phorni Duar Bagori constituency alo Dolomara along APHL se song tum rat ke deng amai mate mass joining lapen 6 schedule puthak che thanchi momamai padopon labang so amai APHL se Duar Bagori constituency amai phu Mondol Singh te hin pen se mei chari pon me along APHL se amai phu je ai kathar Samson Teron pen chenglo katumta chetong du lapen kado kabe don pharoi sira thongkepra nerkep so se BJP Congress ASD se asong atum chepok du labang so jai megalong jasemet APHL se asong kapang tangji lapen kebangji MP kangwai mate election ho kachepa haya phansi che thanchi mom padopon lapen jasemet BJP Congress atuma phan me along lamkar bok pon pado Dolomara pen CM Taro report Malong News ni ke bang kala non party bang kala pura ni tum dia homoisa la so la phana lam se ni lenga kuna chiroi din tum lam lan wala अरे क्लाम में चीमा दे बीजेपी चीमा क्लाम में जोक सी बंगे जी हाय नहीं बोलो पाए अंदर लो अंके नोन न्यू फंडला रोंग वंडा लांग ले ले मते तो वाला दारो ते ले दिन ते खेलोंग रोंग लो नांग बांग वंडा लो नमसे नो ना तो सलाई तो मांगे जी ले से तो मांगे मिशन लो ना तो डेट तो मोजा फंडलाम लो तो कर बेंग लोंग फंडो मैंने तो बीजेपी लोंग निंग के प्रोफिस नंग ले एपीएसएलसी लोंग के वांग लो APSLC along nili ke bang alam thea puthak le pehlo je BJP along ki do ningkan ko anane sitamele tum towar along le hem along le rit along le thangda vel ko anane chipaduk et aphi bahut jok er phida towar tanon anta habit haram sin tum ke munit kiso hota ke charchong so joy nes nili tum bangke APSLC nili tum ke rang chijo lang thoi thi pitarat penge le towar habit haram bugona ko pir khele na jaga to na nili tum ke hogalam lang thoi thi pipela dak dehuri an ki wang nang si 6 kilometer dolan
10 kilometer ke nilitum laki ikeng pen lok si gewang lah nilitum kacing thur met te son dolop men polang phut thak ka alam ada bang ke kacing thur nai bulo sitame non anda kacing thur dat alam phut thak si nilitum ke lapuna ka chijuk dulu Kardom nilimen ke manaing tipi Panbari PS ben Panbari BJP pen nili bangke mane BJP hange langdung bom hedi si nilita hala dak man ke so nin che thedun de hoi si la do HPL silong si nili nikang sam si pini Ladakh amuluk Faro ke sose kado kawe Faro sira trok sikya bag do bondi lan baga kapre SDC pen dos dame ke ong na ke BJP pen Congress lo Ladakh pini mas joining long ke Jadi BJP Ladakh kado we pini armu kajeto rekta kason mane bang kon duit pini la bang som Mini nearly ong ena sita dak bang suri sida bang krep hobak doji 1500 plus ji sita me lage approximately lo nitum count ke pin lo sita me 1500 pen ke aber ke sunse lo Nili tumke jaga ta phurito tame BJP an ki thoi si lo kiba ya ni hang pick do tame dang hai hede ni ke to kom ke dang hai hede Lakenon nitum ke APHLC ke party si all party hill leader conference inglong khayan ban ke habing pudang lo nitum ke wangnon jong si tum karbi karbak akhe ba ilong rilong pale jong si tum jok nai bolte nitum ke habing puang lo the doors is open nitum bang ke ini mass joining dak dolamara market along masi hithi along masi nitum dak auditorium along si dolo munit ka se tong ke dolo suri si bakke doji body 1500 plus pusipu suri isira chi tim so se dak munit se tong lo la pen ke pinini ka rong alam kado ve don Paroi sira thom kebra hinni thom kebra pho non apia kon wang thulo thom kebra pho paroi sira thom kebra pho adon amunit aphai gali adon aphai bang lapuan APHL sialong nang join dun lo lape ke ong nei trok si kebra sir kep non trok si kebra ner kep 85 ke la ke BJP pen sinang dun lo lapen ke adun thu nang ke ong nei tu bang ke congress atu lapen 45 lapen ke ASDC atu bang trok wet ASDC atu bang don trok lapan nang dun lo pini lapen la rong pini hepi hoi pi hai tum tame pini top jom bicamon ta chithan pe social media long ka thek long re election ke lemun e kusi BJP to kan ye la bang so lang pan pila na lihin ten alang litung me phere piglu election do tan lo te alang litung e rem lapon ke la puja ka phere po si alang litung munit tum han ka pamang huji apo si re election do un e puning jevret arni si heta atumi digbo hala lege monjoli ka le hala rongkhang ko natlune BJP mohila morcha tum conference along ilitum CM rongha sangho ningjelo Article 243K pen ZA ateng ke re-election ke doun elo pusi alangli kaningje nilitum la sola mante kaningje ta nituge de harjak thulo athema Article 243K la pen ZA la ke part 9 along sido constitution India constitution part 9 along 6 schedule long kali la ke pen hala ke la part 9 ke la ke 6 schedule area ar lo ke ajak kong thang dawi lagi ang tan sidokok lagi lapot la si re-election doon e puke alang lipan komat ni si kapamanghu kapi lulo alang lipan athema article 243M India constitution along India constitution la hadaki pula pohelo la part 9 constitution part 9 ke lage part 9 pulute 243 ke talo 243 pencheng lok 243 ZT pu ando la anta hedi lake
6 schedule arlo ke aja kong avi pusi hada constitution long si putip lo laki Karbi risonim sorong aje ketalon dim kepang terasai kedengpon. Kedam tang preni phai isi peni phai pho an habar tina long ason je bolong komajia long habar karbi risonim sorong aje talon pon. Rong aje joder pena phike ter ke che dolo. Laso kepang terasai phan bolong komaje karbi jutang asong hawarami atum pen patir pi ponsi preni phai kre trok arni kepang terasai dengpon. Labang sahut ong dung karbi jutang asong bolong komaje hawarami aklembang atum pen bolong komaje alam ke ong dung atum ta cheto dung. Bolong komaji pen rakes rong phar report Malong News. Ing samjin ing thiret pensinil tum pachun ponlo. Asi pini bang so rong aje klam long kapang thir je pansinil tum pini sai deng ponlo. Karbeng long tan mas council em madang de bang so thongke bang deng hawari sunim so rong aje tire kam mai phu ake hai mudhuram likthi lapende kongchun bang ake ke sopterang lapende nil tum hawara mai long kongchun bang baiting ti lapendak tire kam mai lapen hawara mai kato we nil tum chingki je than se pini bang so 30 Karbi Jones Festival judet benafi Karbi Culture Society Plus Resistance Committee tun pen la Karbi Jones Festival ki claim ke dam mate Ladakh kadu we chepate adim ke pangthai pini pathik ponlo la se Ladakh kadu we non nilitum penangan tada pen se kam chepaduk lo somartum pen nilitum pen chinglo kadu we Ladakh Journal Committee la pen reception committee pen chinglo kadu we tum la se menakam pon nilitum da menakam puji mathasi kam claim han chibori ponlo pen field permission ni pansi mathal la nal Cinthong constituency long ta APHL se tum jakong kache phranga me kapadopong lakle pinan APHL se song tum APHL se tum me kapadopon chimit me pin lason si preni phai kre phorni Cinthong constituency lo singdoloya rong along APHL se song tum me padopon labang sa me Cinthong constituency APHL se ame phulong kiram terona hin pense me chepahim phupon labang sa me long jasemet ke bang jarni kapre garacharia song pen APHL se long kidunji atuma phan kangthum karni kapadopon taksi chingwai pon lapen thu ke bang jarni APHL se song kapang tangja phanta ka chingwai padopon wathat lang soben khorsing teron report Malong News re-election alama bangke lake dubek po pusinili tumbang ning thelo athema kedam tanga bangke ilitum chini loye Assam State Election Commission halake panchayat allo pensi Ladakh election na conduct lo alasi labangke chokche 6 area ke pulo tapen esona bangke nilitum la APSLC arat apan along ke theng ke chok la poson dolo lapen ke vote stame komane amena bangke alang tum BJP dadagiri tum pini jok pidet lason dolo lasi lason bangke illegal chokche lason election na bangke athema la dakke ilitum election ki thurke dak party suri sistame in samjin pensi election bangke chipateloni samen nona bange kalidet lo ke bank ke phanason si dokok lo ke khangason si dokok lo ala sila bangke chokche pusini tumbangke lage complain lo lapen ke dam tang stame panchayat alu pen ke da election bilong schedule paragraph 20 tribal area lapu keto tengpet ili tum daga bangke tribal death si election chipatelong nai lapen ke bud jog long nangji lapen saguri long lepata lapen development ason anstame itum tribal Arab Khasi Karbi lapen ke Tiwa lapen Garo Dimasa Kuki lahaya khayan si long chot nai pusi nilitum bangke EPSLC hin pen ke athipi kemang pun ke lahelo lapen sona bangke nilitum EPSLC pen 1969 aningkan autonomous state article 244A ta India a constitutional long thaptun lo lase halabang so autonomous state tame nilitum bangke chelong wek nai gi lalo lasi labangsu ka chelong wek dia phana bangke ilitum EPSLC hai nang dia pot EPSLC hai nai pote rat nang chitu du nai sila rat nang pa chitu dun dia phana bangke nilitum rong su rong bot stame Cinthong adang penceng lok karbang long adang stame nilitum la bangke ke dam ke du rat pen ka chingki dia phana bangke nilitum un an pen klempon po la pen raratum stame non arong sinitum phanang hang lo EPSLC along ka chitu dun dia phan bangke ratum ta non bangke aning hang lo la pen aning arong pen si nilitum along ke dam ta an stame nang chitu dun lo nang join lo lapsi non 27 ar ni stame ASDC Congress la pen BJP aratum ong dung atum nilitum along nang chipa ini ni pai krepo cheklion kep la pen kan suri ni rain ko rahni arni nilitum Ladakh Cinthong CC APHLC pen
executive meeting padupon lo la se labang so meeting padupon long nilitum ka cingki ke cingwai alam bang la pelo nilitum non ke bangji ni phaing ko ra throxia ni nilitum APHLC mass joining la pen awareness program ke dengji la bang so ame along nilitum kuson pensi ke pachun ponji ma pu thak ni ra ni nilitum cingki cingwai padupon lo la pen adimak long mass joining program ki biji adimak long bangke langteng api as long dak lowar jin thong nang litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klarda kabirta